5. 2,000. Wetin you wan use all this money do? 1 5. Sleep there o. Sleep there. You see all this shoe as e dey like this, na sell I wan go sell am. Ah, èmi fẹ́ japa, I dey come for this country. My friend wey dey for Malaysia, he say make I come. He go help me arrange everything, all the paper, all the aeroplane. Guess how much? How much? 25,000. Wait, if person wan come go US, like, how much you go pay? Shey if I wan go US? Yes. I ask am that one too. If I tell you, you no go believe. I no fit. With plane money o, with the house wey you go stay for US, dem go even give you 10 years visa. Guess how much? How much? 32K. Bro Shaggy. Everyone, hello, Ashagi, how are you? I'm fine. Any question of the day? Yes, sir. Oya, hit me. How would you react if you find out your girlfriend has STI? STI? Yes. Say she get STI. So what? Ah, I go happy die. Oh no. When my girlfriend get a STI, do you know what it meant? When person get, ah, person wey be say as she dey like that, she don get BSc, she don get master, she don get PhD. Say she go come get STI on top. Ah, I go join celebration alone. Do you know what STI is at all? Yes na. Who no know STI? STI, shebi, is like na only people wey go Harvard na dem dey get am. Because, ah, yes na, after BSc like this, na somebody now do a PhD. You understand? Before you now go and do MLSD. That's MSI. You know MSI. That's another rank. You understand? Say you come get STI. Ah, wo, I go take her to Italy. Italy. I go take her to America. Take her to London. I go bring her come Nigeria. Just to have some gelato. Gelato. Just to have some gelato. Gelato. Idiot. Come sit down. STI or STDs are sexually transmitted diseases. So they are diseases. Okay, diseases. Yeah. That's like diseases. That's like a remnant of insecticide. Eh? Booze. Bro Shaggy, you dey mad? No, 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 no. Anything dey worry you? Like, you dey alright? Wetin happen? Na me dey follow talk like that. You still dey talk? No, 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 no. You still dey talk? Yeah. Because I dey come interview you, no mean say I no get job o. Or because say I gentle for you. Dem dey worry you? No, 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 no. Dem do you? Tell me. Oya, no vex. Nonsense. Ah, wow. Ah, sorry o, sorry. You no dey go Malaysia again.